Assalamualaikum semuanya kembali lagi di channel Kakak Dedes 99. Siapa di sini yang suka tahu? Kali ini saya mau masak tahu sambal dengan rasa yang pedas, manis dan juga gurih. Simak videonya sampai habis ya. Siapkan satu buah tahu putih ukuran besar. Dipotong-potong sesuai dengan selera. Saya potong ukurannya tidak terlalu besar dan tidak terlalu kecil. Sekarang, panaskan minyak untuk digoreng tahu yang sudah kita potong. Kalau minyaknya sudah panas, goreng semua tahu yang sudah kita potong-potong. Gunakan api sedang cenderung besar agar tahunya cepat matang. Selagi tahunya digoreng, kita haluskan bahan sambalnya: 1 buah tomat ukuran besar, 6 buah cabai merah keriting, 8 buah cabai rawit merah, 4 siung bawang merah, 2 siung bawang putih. Tambahkan sedikit air putih agar memudahkan pada saat di blender. Tahunya sambil dibolak-balik, ya. Nah, ini tahunya sudah matang, sudah dapat kita angkat. masih pakai pan yang sama hanya minyaknya saya pindahkan dulu ini nggak langsung saya kasih minyak karena tadi sudah saya tambahkan air jadi agak menunggu sedikit menyusut airnya baru saya tambahkan minyak setelah airnya agak menyusut baru saya tambahkan minyak gorengnya tambahkan secukupnya saja masukkan setengah sendok teh garam, setengah sendok teh penyedap rasa, seperempat sendok teh kaldu bubuk, seperempat sendok teh lada bubuk. Aduk-aduk agar bumbunya ikut matang. Tambahkan setengah sendok makan saus sambal, satu sendok makan saus tomat, satu sendok makan saus tiram, 2 sendok makan kecap manis. Diaduk-aduk sebentar dan biarkan sampai sambalnya matang. Jangan lupa untuk dites rasa ya. Setelah dirasa cukup, masukkan tahu gorengnya. Aduk-aduk sebentar, dan biarkan sampai sambalnya meresap di tahu. Setelah dirasa sambalnya menyerap di tahu, sudah dapat kita angkat. pindahkan ke piring yang sudah kita siapkan. Tahu sambal KKD di 99 sudah dapat dinikmati. Dengan rasa yang pedas, gurih, dan juga manis, semakin menambah selera makan. Makan enak, nggak perlu selalu mahal. Silahkan dicoba di rumah ya, teman-teman. Terima kasih yang sudah nonton video saya sampai habis. Jangan lupa di like, subscribe, komen, dan share ya. Ditunggu video saya selanjutnya.